House of Sport ar gyrion Treganna yng Ngorllewin Caerdydd. Mae yna gynnwrf mawr o gwmpas y lle achos dyma un o 2 leoliad ar gyfer gema cartra tîm pêl-rwyd y brifddinas y Dreigiau Caerdydd. A mae'n dymor newydd sbon danlli yn y Netball Super League 2025. Heno, mae'r Dreigiau yn croesawu y London Mavericks ar gyfer gêm gynta'r tymor. Roedd y llwyfan yn barod a phob set yn llawn wrth i gyffro'r dorf gynyddu i groesawu tîm Dreigiau Caerdydd i wawr newydd pêl-rwyd ym Mhrydain ac fe ddechreuodd pethau yn addawol i dîm y brifddinas. Fel oeddwn nhw i gadw'r gêm yn dyn, diolch i waith di-ddiwedd gan Beth Daik a Casey Chwane yn bwydo'r pel i mewn i'r cylch saethu. Cyn i daldra ac anel gywir a chyson y seithwraig Georgia Rowe brofi'n hanfodol yn ystod y 2 chwarter gyntaf, wrth i'r tîm cartra lwyddo i setlo nerfa gêm agoriadol y tymor yn go handi a mynd 4 pwynt yn glir ar y blaen. Roedd rhaid i'r Mavericks weithio'n galad mwyn troi sawl pas ganol y Dreigiau i gael eu hunan nôl mewn yn y gêm. Ac mewn ymateb i berfformiad Rowe ben arall y cwrt, roedd Emily Andrew seithwraig y Mavericks yn dangos i donia hi. 28 i 24 oedd y sgôr ar hanner amser o blaid y Dreigiau, ond heb os tro bwynt y gêm oedd pan gafodd amddiffynwr y Mavericks Vicky Oyesola anaf cas efo dim ond 7 munud yn weddill o'r trydydd chwarter a'r sgorfwrdd yn gwbl gyfartal. Yr anaf na bendant di effeithio'r tîm cartra, ond y newid yma Chelsea Beard ymlaen rwan yn safle'r seithwraig ymosodol am 2 bwynt, a mae hi'n gywir. Y newid tactegol na wedi gweithio gan yr hyfforddwraig Ringa Bloxham. Ond Mavericks dal i ymosod trwy Emily Andrew a hi jyst yn sgorio pwynt yn cadw i thîm ar y blaen ar y sgorfwrdd. Llai na munud i fynd o'r trydydd chwarter yma. Mae rhaid i'r Dreigiau ceisio sgorio gymaint o bwyntiau â phosib a Chelsea Beard unwaith eto. 2 bwynt arall iddi hi. Mae hi yn defnyddio y rheol newydd yma i'w mantais. Wedi sgorio 4 pwynt hyd yma o ymyl y dy. Ond y Mavericks yn penderfynu mynd am y pwyntiau sengl yn unig, os na gyfle am bwyntiau dwbl arall fan hyn, wrth i'r chwarter ddirwyn i ben. O gwthiad ar Chelsea Beard, felly mae yna gyfle i Beard gymryd cyfle teg at y pist fan hyn. Am 2 bwynt arall, 6 pwynt i'w henw erbyn hyn Chelsea Beard, sy'n golygu bod hi'n gyfartal yn y 4rydd chwarter a Mavericks yn ymosod. O, a dwylo da gan Emily Andrew. Cael y chal ydy hi ar hyn o bryd yn y chwarter ola yma, ond y Mavericks sy'n ymosod. O, Emily Andrew yn hollol glir ar bas yn wych. A mae hi'n dod â'i thîm yn gyfartal. Y Mavericks bellach ar y blaen o 3 pwynt. Georgia Rowe yn derbyn y bas na, ond mae yna drosedd arni hi, felly mae yna gyfle rhydd yn fan hyn. Yarrington i mewn i Rowe, a Rowe jyst yn cadw'r sgorfwrdd yn tician drosodd. Ond wrth i'r chwarter ddirwyn i ben, camgymeriadau'r Dreigiau yn eu cosbi nhw a'r Mavericks yn cymryd mantais o hynny a 2 bwynt i Emily Andrew mwyn coroni'r fuddigoliaeth iddyn nhw heb os nag oni bai. Mi fydd y Dreigiau yn wallgo fe hunan bod nhw wedi gadael i hon lithro o'i gafel nhw. A'r Mavericks sy'n dathlu wedi gêm gynta'r tymor. Y sgôr terfynol Dreigiau Caerdydd 56, y Mavericks 65. Ringa, unlucky this evening. Give us your initial thoughts after that match. Oh, look, I think it was a really tight tussle. It was a bit of an arm wrestle, to be honest. I think when I had that injury, we didn't come out very well after that. So we'll have to have a wee look at that. But, you know, there were some really good parts of play. We've just got to be able to string it together for that full 60 minutes. Talk us through the tactical decisions with the super shots. The super shot's brand new, so we've never had to play it before. So for us, it's just finding our feet, whether we take the 2s or take the 1s. But I guess it's going to be a learning as we go on through the year. Nia, dymateb di ddechrau fo i gêm gynta yn y gynghrair newydd ma? Oh, just game anhygoel. Nath o just dechrau mor gyflym. Y 2 dîm yn really ymosodol ar y gêm. A si really mwynhau hanner cyntaf gan y Dreigiau. Just yn dod allan yn ennill bêl. Oedd nhw'n hyderus o flaen y postyn. A wedyn wrth gwrs yr anaf nath digwydd yn anffodus i Vicky Oyesola nath newid y gêm.